khajani takuk te bukuk te mare kising joto nai tongnai langmani khorok TV channel bising te don lam sobo te borong ro khaklayo kaitoni hamari bedano kaham no tongbai na hane seng dau saimano coronavirus lockdown ni jora hai hempana seng nogo tonglai fru rogo tonglai te seng kaitoni ro samung rok no seng resap lain zaman saksai tok lain phadi ang tinin rok ni bagai tui phaiman ka tinin no sal kaham nini bagai o jorano belai beleke khana tok tai belai beleke important o samung pokthai sinai ka sini resamung kereng sini Tripura hasteo bomngrang sini takuk okra da subas hasinga war motha musandi khor circle bini resamung nang belai resap thokjago bini lyrics te compose ke balai kaham haipano ang tini bini sijak no sabana abong kha phadi dau sa ka like khadi share te comment khadi phadi tini no bagai o zorano tini no salkaha nini bagai o zorano sal kebang mana hamya bepem lo zakha zora kebang mana saya bagedale tongkha sal kebang mana saya bagedale tongkha tabung lene wan suk sidi tabung lene wan suk sidi uboy no sini sidi tini no salkaha nini bagai o zorano tini no salkaha nini bagai o zorano le no ano nai sing tor naya kumbar hai se ni lang male omor ni bagai phai baya jora le no ano nai sing tor gaya kumbar hai se ni lang male omor ni bagai phai baya tabung lene wan suk sidi tabung lene wan suk sidi Jesus hamani kono tini no salkaha nini bagai o zora
Tini no salkaha nini bagen ozorano nini bagen ozorano hambai jotono